Efendim öksürüyoruz hem de bir başlıyor haftalarca geçmek bilmiyor. Uzmanlar uzayan öksürük krizlerine karşı uyardı. Doktora gidilmesi önerdi. Peki inatçı öksürüğün kaynağı hangi virüsler ve sinsi öksürüğe karşı yaptığımız yanlışlar hangileri? İzleyelim. Öksürük yoğurdu. İlk önce oğlumla okuldan geldi. Kuru, kesik, sürekli bir öksürük. Geçmek bilmiyor. 2,5-3 ayı yaklaştı. O öksürük hem çok inatçı hem de sinsi. Grip sonrasında başlayan öksürük, uzun süre devam eden öksürük bu sene maalesef bizim kaderimiz. Savunma sistemimiz buna karşı adaptasyon sağlayamadı. Bunun karşılığında ilk karşılaştığı enfeksiyonla beraber ciddi bir hasar alıyor. Bazen de hastalık bitmeden vücutta ikinci bir bakteriyel enfeksiyon meydana geliyor. O da öksürüğü uzattıkça uzatıyor. Buna bağlı olarak da bir zatürre tablosu ve bir bronşit tablosu meydana geliyor. Aslında bunları topladığımız zaman birbirinden farklı iki olay var demektir. Alternatif tıpta denedik, yani ilaç hiç geçirmedi. Bakın uzmanların uyarısına, bazı pastiller öksürüğü daha da tetikleyebilir. Her öksürükte bitki çayları kullanmak, pastiller kullanmak, öksürük şurupları kullanmak önermediğimiz bir şeydir. Zarar bile verebilirler. Öksürüğü baskılayarak, özellikle balgamınız varsa bu balgamın atılması gerekir. Eğer atılamazsa içeride zatürreye çevirebilir. Öksürük geçmiyorsa doktora başvurmak şart. Çünkü özellikle influenza sonrasında astım alevleniyor. Bir kısmında antibiyotik kullanmak gerekiyor, bir kısmında ise akciğeri düzenleyici bazı tedavilerin kullanması gerekiyor. Bu nedenle kullanacağınız öksürük şurupları ve pastiller ciddi şekilde bu hastalığın tanısının konulmasında ve tedavisinin önlenmesinde ciddi engeller teşkil ederler.